Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawf mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir-euq garkawv yawbae taf mae. Kalizaq oermr bar-eu garkawv mae. Oermr bar-eu laer aer-eu aqjeq-a. Aqjox-aer ghae la? Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4-anr hawsher, sheuqdanq jaq-eu jeq-anr tsawrhaq yawqghaq navluf yataq huiq-awr, miqzaq yoyaq yawkaq tiq ghaq tirghaq sarjax ya if mae. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq khawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oermr bar-eu laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aer-eu la? Oer laer aer-eu-aq, yawoer mae. Yawoer jeq-aq, yawpoeq mae, yawif mae. Sheuqdanq jaqtaf-eu jeq ardanq bae ngae, aqgar nae baetaq-eu ta? Aqsurghaq nae ardanq baetaq ta? Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv-anr nae bae-euq mae. Aqgar nae bae-euq ta? Eqdeq yarkmr-anr nae bae-euq mae. Miqyaer nae ardanq bae-euq mae. Heulof-aer mae. Ardanq bae ngae, aqli ghaq-anr taef-aer bae-awr, yarkmr lafkhoer bi hawsav-euq mae. Miqyaer tiqkhaeq maqtaq ni hawle ngae, tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, arhaq heu heu-aer nymr gawq gawq gawq-aer jawr-eu gar yamawr-awr, aqyawf-euq cawq aqbur tiq ghaq yabae naeq nga laer aer-awr, aqli ghaq bi yuf khavbyov lef-awr, nuima dawqpae-euq baerjaev tiq kanq yurdov-awr, aqbur tiq ghaq-anr parbae-awr, narmaer-anr nae safbaw anr-awr bidaef lar-awr, aqli ghaq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Teumirnae Kalizaq yaqguq tiq ghaq oermr bar jaq ngae, aqda ghaq yawqha-euq yaqmiq sheuq-awr, aqli ghaq jawrgar yasheuq ha naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oermr bar-eu laer aer-eu, oer laer aer-eu nar, yawoer mae. Mr laer aer-eu nar, Kalizaq deuq mr-eu shar-eu jeq-anr taf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, cawq-eu gharduq guiqlanq shar-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq haw-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, maqtaeq ni dawq haw-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdir gaq-eu nga laq laer siqduq larni dawq haw-eu jeq pyeuf mae. Bar laer aer nar, bar gha-awr laqkhaq caer-eu gar aermawf mae. Oermr bar-eu laer aer-eu, Aqkaqyaq-euq dawq heu smr dawq-aq, dawqtsuif yawmuiq mae de. Tiqjeq-aq, oer yawoer mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mr laer aernar, Kalizaq deuq mr-eu shar-eu jeq mae. Bar laer aernar, bar gha-eu caer gha-eu jeq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiq yaqyo joeler-eu laqkhaq caer-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqnyir deuq maqaer, aqcawq deuq maqaer, kurgaq kurjoer-awr tiqkawv lof-aer bar gha-eu arnan mae. Teumirnae, sheuqdanq jaqtaf-eu jeq-anr Yeqsur khawf nuima tsaq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tiqnan-aq, aqcawq Gaqbeqneqoq meuq-anr oermr bar-eu mae. Khoergar oe-awq laer, aqcawq Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq-anr kurtaq-euq mae. Yeqsur aqma Maqli khawf khoergar ir-awr jawrluf mae. Oermr bar-eu paeqyaq aqgaf jav uir dawrjir-awr maqpar jav gar Maqli yamawr ngae, Yeqsur-anr aqyawfmaf aqgaf jav uir dawr-eu maqpar jav nga laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Aqma-or, ngaq-anr aqjox-aer taf ta. Nawr ngaq-anr aqjox-aer aer te. Ngaq-euq aryamq maqtsaq-a siq laer, Yeqsur aqyawf-euq aqma Maqli-anr aerkhof naeq-eu mae. Aqdir aernar, yawsanr paeqyaq-euq gar mae. Yawqha-euq yawbui-anr yawqha maq lavlof nya nar, aqcawq yasaf dawr-eu maqngeur-eu beu tawr, yawsanr paeqyaq yasaf dawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawsanr paeqyaq yasar noeq-eu gar pyeuf-eu mae. Aqcawq khanqlanr-eu maqloq-a. Yawsanr paeqyaq yalanr-eu mae. Teungae nan, Yeqsur aqyawf-euq aqma khaer-eu mirnae, ircuf-anr aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq mae. Heulof-aer mae. Maqli ghaqjar mrjaq-eu deuq-anr aernaeq-eu, Yeqsur nawmaf-anr khaer-eu lof-aer mr de laer aernaeq-eu mae. Khoergar khaqlo ciqcur kof siq jav-eu mae. Ciqcur khoer kof siq-aq, Yurdav tsawrhaq-euq yanr jav-eu lof-aer ircuf irshawr shawr-eu gharduq bijav-euq mae. Ciqcur tiqsiq lafkhoer ircuf kof keuv dele-euq mae. Yeqsur ghaqjar mr yaq deuq-anr, ciqcur teudeuq-anr ircuf tiqbyan ni khawf anr-awq laer aernaeq-awr, ciqcur khoer kof siq-anr tiqbyan ni bi khawf byan anr-euq mae. Khoernar, Yeqsur ghaqjar mr yaq deuq-anr aernaeq-eu, Ircuf teu kuq-awr oermr bar gar aqyuif geuf-awr haw-eu ghaq jawrgar ciqha naeq-ir-awq laer khaer-awr, bi ciqha naeq-ir-euq mae. Oermr bar gar aqyuif geuf-awr haw-eu ghaq ciq-awr jeqhuq dawr haw-euq mae. Aerkhawf, aqgar nae ya-euq laer aqyawf maqsiq nya-a. Ircuf-anr aqgaf jav-uir bipyeuf lar-euq aqyawf maqsiq nya-a. Yawr kuir nya laer taef-aer siqnya-eu taefmae. Ciqcur-anr ircuf khanq anr-euq ghaqjar mr yaq deuq-aq, ircuf-anr aqgaf jav-uir bipyeuf lar-a laer siqnya mae. Oermr bar gar aqyuif geuf-awr haw-eu ghaq, miqyaq sheuq-eu ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Nawr-aq, nymq-mr keuvni aqgaf jav-uir yawkuir jeqhmq taq-euq lawqhawr nya siq tawr. Aqcawq-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqgaf jav-uir yawkuir jeqhuq bidawr-awr, aqcawq dawrdae ghaq nar, maqkuir-eu aqgaf jav-uir bidawr-eu mae. Aerkhawf, nawr-aq, nymq-mr keuvni aqgaf jav-uir yawkuir jeqhmq taq-euq nya tawr laer aernaeq-eu mae. Oermr bar gar aqyuif geuf-awr haw-eu ghaq, Yeqsur nae ircuf-anr kuirdui dui-eu aqgaf jav-uir bipyeuf lar-euq laer maqsiq nya-aer, yawsanr ghaq-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr janr ngae, gar mr baebae-euq bisiq bimawr-eu jeq janr baebae-euq gaqnaq pu-anr aqcawq oermr bar gar aqgaf jav-uir maqlof-aer shaq gar, ircuf-anr aqgaf jav-uir bipyeuf lar-euq heupov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oermr bar-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer maeqtaq-eu mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, sheuqdanq jaq-eu jeq-anr yataq huiq mae. Sheuqdanq jaq-eu jeq gardanr yawrcoeq mae. Tiq tiqjeq-aq, cawq bawlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq byanlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqya laeq-ir ni yawlaeq maqya dovlarni khmq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yaq bimyaq bibae lar-eu gharduq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw bighof shaw nya lar-awr, bihuiq bimanr lar-eu gharduq mae. Teumirnae, yawmuiq-aer oermr bar-awr sheuqdanq jaq-awq. Yawmuiq-aer yawqjir teq-eu gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18, yawhuiq 2 yawnyir 18-anr hawsher. Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga laer Miqyaer siqnya-awr, cawq bibaw-eu gharduq aqbur tiq ghaq parbae-euq mae. Aqbur tiq ghaq parbae-euq khawf, yawqgar yawq, yawqjeq yawq yur-awr bae-eu maqngeur-a. Aqli-euq nuima dawqpae-euq baerjaev tiqkanq yurdov-awr, aqbur-anr bae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tiq ghaq tirghaq bighoer bigaq-eu laer, aqli-euq baerjaev shaqyoeq nae bae-euq mae. Teumirnae, miqyaq yoyaq yawkaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Gaq-eu lafkhoer nyiq ghaq tiq ghaq tiqsiq tiqshaq taef-aer bipyeuf larni bae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq maqbi caev-ir maqbi ghawq-ir ni bigaq-eu gharduq, nuima-anr taf-eu baerjaev yurdov-awr nae bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr hawsher. Aqdaq Erbaf tsawrhaq yawbae-euq tiqguv pyeuf mae. Aqyawf nyaq dzerzaq jawr taf-awr, aqnyir pile-awr, aqli tiq ghaq ciq-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqli tiq li ciq-eu ma laer aer-awr, Gaqirnav laer myanr-euq mae. Gaqirnav laer aer-eu dawqtsuif-aq, ya-euq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq nae ya-euq ma laer aermawf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer sheuqdanq jaq-awr, yawfjir yawmuiq-aer teq gar Miqyaer guiqlanq bif nar, yaq myaqlar baelar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 28, yawhuiq 1 yawnyir 28-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw khawf bi ghovshaw nya lar-awr, bihuiq bimanr lar mawf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq-euq yawqjir nymrjir yifni aqjox-aer yajanr ta laer aer nar, Kali-anr dawqpaeq yataq mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqjeq-iq maqdaef maqjav lar minav-aer nae aqyawf daefluf jawrluf mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer yifluf daefluf mae. Aqyawf-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Kalizaq armur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu ghaq mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer muiqdui byan duidui-eu yawbae ghaq pyeuflarni ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Teumirnae, Kalizaq-euq yawqjir-aq, Kali-anr dawqpaeq yataq mae. Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan anrlarni, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq maqaer, mq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf ngaq-anr tsaqlar joelar nyani, lafyaq khoertav yoerle-euq Kali-euq siq-anr ghoe-awr ngar janr ma laer Miqyaer noeqcaev taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir nymrjir yifni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir ghawq-eu tiqjeq hawr-eu gawf-eu tiqjeq yabi jav mae. Aqjeq mirnae, ghawqla oermr bardzaq-eu heu nyiq dzer yaq nyiq ghaq luf yawqha-euq pyawq yawqha ghawq-eu jeq jav mae. Aqjeq-a, aqma aqda aqyuif aqnyir deuq-anr yaghawq mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqda aqma aqyuif aqnyir deuq-anr gaq-eu navmaqtser, yawqha nyiq ghaq yawkaq yagaq dzaeq mae. Gawf-eu tiqjeq-aq, nyiq dzer yaq yawkaq ganrjanq taq-eu lof-aer, tiqsiq tiqshaq-anr taef-aer taf-eu lafkhoer yaghoer yagaq mae. Aqcawq-anr tiqsiq tiqshaq maqtaf nya-a. Aqcawq-anr maqganr janq nya-a. Yawqha-euq miqzaq naeq-aer yaganr janq taf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir yagaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4 hawr-eu 8, yawhuiq 13 yawnyir 4 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav-a, maqjanr ghae-a, huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-a, yawqha-euq nuikhanr maqpuv-a, nuima maqpaer-a, aqcawq-anr iqbax maqtaq-a, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr khawf laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr taef-aer laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer-eu, dawqtawvluf-anr jan coer-eu, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq muiqlarni ghaq yabif mae. Aqcawq-anr nuima nar, aqcawq-anr nuima paer, aqcawq-anr nuima baw-eu, iqdaeq iqcae dov-eu, heulof-aer ghae-eu jeq hawr-eu, yaeqbawq saerlu-aer aer-eu heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf yabyaerdzae yaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, daefkawv shirkawv maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq nae yawqha-anr yarkhaq darlar-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8-anr tiqpov hawsher. Yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nya-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq nawq-anr hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq dawqtawvluf yabi anr-eu mae. Heu-aq, yawfjir nymrjir yifni Kali-euq lafkhoer gawq yif-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, maqbyan-eu byanlarni mr gar dzawgeuf-awq. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23, yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Aqda aer-eu, arsaq saqlar ngae-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir, ngaq-anr durler-eu ngaq-euq arjeuq tiq ghaq dovle-euq nga. Aqkar nar, ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae dovle-euq mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda-anr yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer, nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-euq mae. Teumirnae, Yurtaf yurjoer-euq taf nar, ghawq-awr byaer-eu garkawv-aq, taqnoeq keuv, taqaer dov, maqya ghawq maqya ghae-ir maqya byaer-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq ghaq yawqha-euq ghawrmawr miqzaq ghaq-anr bif-awr, miqzaq ghaq khawf yawqha-euq ghawrmawr khaqdzerzaq ghaq-anr bif-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-euq nuikhanr mrbyan-eu tsaq mae. Miqzaq ghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, khaqdzerzaq ghaq nae yabi uvlanr-eu mae. Khaqdzerzaq ghaq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqhar yawqha maquvlanr ni, miqzaq ghaq nae yabi uvlanr-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer maqyuf taf ni guiqlanq shar-eu gharduq, nyiq ghaq luf nuima tsaq-awr aercaev taq-euq aryamq lafkhoer maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq maqyuf taf laer aer-eu maqtsaq-a. Aryamq khoer dzeur-eu nar, tiqkawv lof-aer par yuf par jawr taf-awq. Khoerlof-aer maqjanr-eu nar, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae, naef Saqdaq murjur jur gar maqdzeur-ir nya-a. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr yataq heu mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, miqzaq yoyaq yawkaq tiq ghaq tirghaq sarjax ya if mae. Sarjax maqif, sarjax maqjav-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-awr jawr-awr khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae teulof-aer maqmuiq maqjaq-eu jeq maqbi dovlar-eu gharduq, bi sheuqdanq dzaq-eu yawsanrkhof heu bae-eu-aq, Miqyaer nae bae-euq mae. Aqgar nae ardanq baetaq laer aernar, Eqdeq yarkmr-anr nae bae-euq mae. Aqsurghaq-anr nae baetaq laer aernar, Aqdaq Erbav tsawrhaq yawbae gu-anr nae bae-euq mae. Miqyaer Erbav-anr bae ghaq ngaejawr, Aqdaq jawrgar sheuqha naeq-ir-awr, miqzaq khawr-eu khaqdzerzaq laer bipyeuf lar-euq mae. Aqdaq-anr bi yufkhav-awr, baerjaev tiqkanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae aqbur tiq ghaq bae-awr, Aqdaq jawrgar sheuqha naeq ngae, Aqdaq aer-eu, Ngaq-anr durler-eu ngaq-euq arjeuq tiq ghaq dovle-euq nga. Aqkar nar, ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma laer aer-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzae, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzae byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngar jaceuq ma, myanluf, daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma.